Sprite oynuyoruz. Arkadaşlar bunu sonraki oynayacağım. Köpek balığından kaçıyoruz. Arkadaşlar ben bunun iki bölüm oynadım. 7 bir şey oynayacağım. Çak. Görüyorsunuz yani. Atladım. Sonunda ya. Şu an oyun başladığı için. Şuraya düştüm. Çileye düştüm lan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Burada ben durmalıyım. Oha, kapı gördüm. İlk defa gördüm. Tarihte bir ilk. Sen oraya geç, ben oraya geç. Bir şey oldu. Disaster'da 2 tur ya da 3 tur oynarım. Sonra videoyu bitiririm ve görüşürüz. Hadi atlayalım. 2 1 ve 0. Bu altı çok uzun. Ben oyuna sonradan girdiğim için arkadaşlar oynayamadım. Arkadaşlar biliyorsunuz benim adım Handaş 29 Han. Buradan göreceklerinizi arkadaşlar teknemi ben bunu seçiyorum. Lüks. Düşünün ne kadar zenginim. Uçuyorum. İnternet. Ula Mehmet. Aşağı atladım. Sen kimsin lan? Mehmet vermiş. Yemiş. Bakın arkadaşlar. İşte gelin. Böyle. İğrenç hikaye. Kaldım ha burada. Tık.
Titanik yapıyorum. Titanik yapıyorum ya. Durun bakalım. Herkes... Üstüne oturabilirim. Güzelmiş. Karaya çıkacağım. Bakalım. Ne? Ne yapayım? Nasıl bastık diye. Arkadaşlar daha demin bir ses bir tane çocuk kurtulmuş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Natural disaster'a girdim. Güzelmiş. 3 tur oynarız. Bundan sonra bir de Where is Love oynarız arkadaşlar. Bu çok güzel. 3 oynarız. Dur. Koş. Kardeş dur, bizde binek kardeş. Kardeş sağ ol kardeş. Ne olacak kardeş? İnşallah böyle flash foot olur da yenerim ha. Flash foot olursa kazandım. Flash foot. Kardeşim ne yapıyorsun orada ya? Tövbe estağfurullah. En yüksekteyiz. Kardeşim sağ ol. Teşekkürler. Gerizekalı beni atacak diye kendi atladı. Ben de atladım. Salak ben. Çocuğa diyordum. Lütfen bir flash foot olsun. Tornado çıktı. Tornado. Hayır. Arkadaşlar ayaklarım gitti. Elim gitti. Kolum gitti tornadoda. Kardeşlerim bir şey olmuş. Çocuğu yanlışlıkla ettik. Kardeşim benim kardeşim. Kurtarın kardeşim. Bakın ben mi? Saçlarım döküldü. Ay 2 ayağım da gitti. Fakirim ben, fakir ya. Fakir adama bu mu yapılır? Fakirim ya. Hadi bir ayak. Tipe bak. Arkadaşlar tipe bak. Kardeşim ben tornado olacağını bildiğim için orada gizli bir yer varmış. Değişik. Lan gerizekalı düştü sana.
Kardeşim ben ortam. Kardeş 2 tur atacağız arkadaşlar. Oha şimdiden 10 dakika olmuştu. Arkadaşlar bundan ya da bir tur atalım. Verizlava'dan da bir tur atarım. Bu tur nasıl 10 dakika oldu hala anlamıyorum. Kardeşim ben boldikçiyim. Bolduk. Lan tornado bizi tornado. Özür dilerim arkadaşlar. Lütfen video dursun. Arkadaşlar videoyu biraz durdur. Arkadaşlar daha demin biri aradı görmüşsünüzdür. Sinirim bozulur arkadaş. Aramayın ya. Arkadaşlar bundan da bir tur atıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar buna bir en az 5 like bekliyorum. Bak insanlar 1000 like bekler. Ben 5 like istiyorum. 5 like. Küçük ya 5 like ya. 5 like sizin neyinize etmiyor ya. 5 kişi like atsa biter ya. Ulan bu benim arabam. Haber. Allah belanı versin. Allah. Kardeş. Oo kızların yanına oturacağım. Çık lan. Terbiyesiz. O hepsi kız. Olmaz mı? Kız padikür yeri. Lan. Burada birisi var. Kardeş. Dedim. Kızmış bu ya. Bu oyunda herkes kız mı ya? O erkekler raging oynuyor. Raging. Kapat arkadaş. Yine aradı. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kazandık. Görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bye bye.